Hnub no pab no tuaj ua teb, pab no tuaj cog qos na. Tus tswv teb yog tus no. Vaj tig los no xam phaj peb los ha. Tsis yog, kuv thaij video xwb, yog zoo kuv mam tso, tsis zoo kuv tsis tso. Koj yog tus tswv teb os. Thaj qos no koj thaj los koj me koj phob thaj mas? Koj puas yog tus tswv ob peb hnub yuav sau nyiaj mas? Rau siab kuv maj mus tom lwm tus. Koj ua qhov no es pes tsawg hais taj? Tsis muaj hais taj, koj pom twb tias 8 laij tsis muaj hais taj, 1 hais taj tawm. Coob coob, cov no tib co tub hluas ntxhais hluas na, tus no yog peb pog. Ntag xwb tig los na, tus no yog niam tsev na, tus no yog poj Hmoob Mes Kas, nej txhob lam muab pov tseg tom tej teb no. Cov nram no ces yog hluas nkaus xwb os. Cog ib pliag ces tas, twb yuav tas na. Li no cog puag pem luag los lawm os. Zoo nkauj thiab kho siab kawg li. Twb cog puag pem los na, lawv yuav muab ua ib tug ib tug ntswg loj loj zoo li no na, ces twb yuav tas na. Ib pliag ces tas lawm, tshav kub kawg. Thaij li ntawd xwb os. Hnub no cov no tuaj cog qos, cov no sab los sab kuj lom zem thiab na, li ntawd bye bye. Lawv pab no mus tsev, pab no ua tas ces pab tsev lawm, bye bye nej os. Tshuav pab mus ko taw tseem los los txog puag nrad, kuv mam li mus saib saib yog lawv tseem ua tus dab tsi. Puag nrad, pab no, pab no tab tom npaj yuav los mus tsev na, pab no. Lawv thaum tseem yog tub hluas ntxhais hluas mas nim ua npoj ntws mus qhov twg los nim lom zem xauv npo li no xwb os, tab sis mas nyias mus ua nyias lub neej tag ces kuj pawv tag thiab. Pab no ces hnav khaub ncaws tuaj teb ces lam zoo li no xwb na. Lawv yog pab cob xub tshaj plaws nyob rau 512 ntag os, pab tub ntxhais hluas no. Pab no yog pab loj siab thiab zoo nkauj zoo nraug tshaj plaws nyob rau 512 na, tab sis mas lawv teem tuag tuaj ua teb ces zoo li yam tib co neeg laus. Pab no ces tseem tig mus nrad thaij duab. Pab no tseem thaij duab na. Yam li puas tag kuv hais rau lawv, hnav ib ce tuaj teb ces zoo li me tub ntsuag ntxhais ntsuag thiab xwb. Hnav ib ce xub xub phaj kuj zoo li ntxhais nom ntxhais tswv, zoo li tub nom tub tswv thiab. Pab no yog pab tub ntxhais hluas loj siab zoo nkauj thiab zoo nraug tshaj plaws nyob rau 512 ne, tab sis mas kuj yog yus nyiam thiab xwb. Lawv tseem thaij duab, lawv tseem teeb thaj zom zaws ib tug thaij nyob sab nrad. Thaj teb qos no ces ua tiav li no lawm na, ces peb npaj siab yuav mus tsev lawm.